Welat de hewa bedilya, heme ca de nêweşxaneyî inkay ra semedê şikayetê serd girotiş û diştar bîyî pir. Inî cayan ra yew zî Bîngol o. Gelo semedê nêweşî ra xwu pawitiş lazim o ma se bikerî? Inkay zî ina xeberê ma yena ekran. Hewa bedilya, yew roj germ o, yew roj beno serd. Inî rojon de kom kî hedirîya xwu nîkero, nîweş keno. Şima zûn en memleketî ma d aşmê payîz û aşmê zimiston de tikî nîweşî daha zaf yenî, daha zaf vînyenî. Ên nîweşî tirkî tera vûnî nezle, grîp, astim, zaturre, tonsîlît, faranjît, laranjît, tera en qede yenî vatiş. Ên nîweşî en zamano daha zaf yenî meydûn. Bîngol de rîyê serd ra nîweşxaneyî inkay ra bîyê pir. Ez dew ra ûmeya, qic mi nêweş, mi qic xwu erd. O ina nêweşî çiz bulaşmış çiz bî, aka ma ûme êtê, êtê ra ma van, bu salgın hastalık olsun. Dalak hastalığı olsun, grîp, mi birê xwu hatî tîya. Ma nû ala xêrîn qawilik, serm ki apa ma batiya. Yo sıkıntı ma çin, Allah Teala na dewlet ma ser kêrme. Extîyarî zî ina nîweşî ra nasîbê xwu guretî. Ez nîweş a. Vucud mi romatîzma est. Çu kulfet mi nîweş, cinî nîweş a. Serd o, zimiston ome, îdare çin o, komir çin o, kolî çin î. Bütün vucud ma dejeno. Ma serd ver ma bütün bî satino, ma azad ro bî. Bedilîyayîşê hewa bedenê înson de mekanîzmayê pawitiş teqet ra erzeno. Iney ra pey zî merdum serd geno û beno nîweş. Hewa serd tor zaf qij û extîyaron ser de tesîr verdeno. Ê nîweşî tikî îsunon daha zaf vînyenî. Ê îsunî tutî, îşte extîyarî, nîweşî tede bî, îşte nîweşî şekerî, nîweşî tansîyonî, nîweşî qelb, nîweşî cîgerî, astim tede bo, ên merdumon de en nîweşî daha zaf vînyenî. Semedê verê iney de vindertiş lazim o înson xwu rî diqet bikero. Semên nîweşî îsu xwu gerek bipawo, çi qede xwu bipawo, en zamon zaf zaf tera nîgêro, xwu hawa serdin nîdo, en hawa bon vêşî, kuemir vêşono bon vêşî, semedê ena nîweşî daha zaf vînena, gerek zaf tera de nîgêrî. Semedê sihetê beden pawitiş vîtamîn zaf muhîm o. Inî aşmon de vîtamîn îhtîyacê beden vîyarneno û nîweş kewtiş ra înson paweno. Zaf zaf yemê çi xwu îşte meyve zebze daha zaf biwerî. Ên meyve zebze de C vîtamînî zaf yena ardiş. Hem zî vücud îsun, direnç îsun daha kon zîyade, xwu nîweşî ra daha hol pawono. Bol bol gerek meyve zebze biwerî, bigî ardiş. Semedê ena xwu nîweşî ra bipawî.